bata na sumurong siyan sa lubot na roha, imamangaramoti ati-ati noon pikiran muna, ibagasan Kristus Jesus at tayo. Amen. Grupok Jamita, diari parningotan, di hamamate ni Tuhan Yesus ibagasan narisa darion, tersurat di Matius 27 ayat 45 sangat rudi ayat 50. Matius 27 ayat 45 sangat rudi ayat 50 tajahama masikat pasori. Alai olat ni hosniari rodi pukul tolu ulumma sadok tanoi. Alai tadi pukul tolu dipanggil Yesus mangsuara. Dia hukum mau. Ale debataku buasa tentang ekonomi au. Eli lama sabatani. Alai ubegi ninna nadiba sianaka na jongjong disi na manjo siedias dui. Dungi pito magonjong masa sian nasida malam ini. Dipotong himai Tuna asok di panohot matutoro painipon hiba. Alai nadiba nari mandok pasok tujolo. Taida ma marang na olo ro siedias padua honibana. Alai dari Yesus mama suara dungi tos mak sana. Laos nina sa kini maribak makire-hire na dibagas joro siya kijang ro ditoro. Dungi humut talma tanoi marigat ma dohot akkabatu mama. Muka maaka tanama dungi hehema daging tolong abadia akan namulung di sisi. Gabi ruar ma nasida sianakka tanomani jadi dung hehe Jesus. Rodo nasida tuhuta na badia mabadei pataridahon nasida tu torop halak. Alai dungi ida hidup di saudari rapot akan mana menjumaga Yesus lawi akan nasai. Mabia setutu manasida nama tutudo anak dilibata. Alaya dong marisi torok buru-buru nama natap-natap madaw-daw ima akanau maintun Jesus sian Galilea pature-ture honibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida dos Maria inan Jepus do Yoses do inan akka anak isi birisi. Disido sahatna. Horas madi kita saluhna. Aut na ginorka turuhakku buhim di nana romatiku. Tarsol subbagi dorohakku paidaida kangonni. Patuduhon pangawhonon si taonon na ape tutuhani nagatung dihaw silagi. Ala ni dusa na nyudani colmay. Marhiti ari parningotanon nang sudi na pusea marningot mangatusi mangargahon jala mangawon tubagasan rohana si taonon ni Tuhani ala ni busana molorong takas di korga turoha naing maadong panursolion asaunang benyan magulahi makusa. Hamuna dongan kahinokon ni Tuhan Yesus tukukon pabotohon dikipar pudi. Ada orang sumarujung mulu ni Yesus nagantung di silangit. Dipukul tolu topuma makulum sandok tanoon.
Marsuara na mukuma Tuhan Yesus sian silangi madoh Eli Eli lama sabaktani. Ale de batakku muasa tung tadi kononmu aku nunga marsitaonon alai ditadikon muset diliscingi dipastap ditijuri ditulak sudi madau atik pe naselau torok bangudurkon ibana alai dung marsitaonon Tuhani gabi madau masudi ido bain marsigat tung ibana tuamai torok do jolma maol mangantusi akka padohan ni Tuhani karida dui sian padohan ni natorop namadop namaju silias dui lahu padua honibana adong nama buat dibutongi mai tuna asom jala di painupon dujot do tutu jolma salamangalehon Tuhani ala suriat tusi nanidok ni Tuhani disima Yesus marsuara na buku molo di Lukas 23 ya lopak lono didok amang tubaga sa tangamu ma pasahat todiku dungitos ma usana masa mata da halongangan naso kapikiran ni jolma mariba kire-kire na dibagas joro ni debatang umuttal tano marigat akkabat mama muka maak katanoman gabe biar nasida marnida nama saya hamuna dongan na hinangkop ni Tuhan Yesus dung masa tanda halongangani sada siang hidup ni solida bimadok tutudoon anak ni debatang solidanu nasohaya olo mangukap rohana baca ko Yesus alainum di ida tanda nama saya di bau barohana jala di katidakon tutudoon anak ni debatang nuaing masa do tanda halongangan di sandok portibion nama bahin tubuh rohabiar marhite virus corona tanda namasa di hamamate ni Tuhatai mabahin solidawi gabi mancakot Tuhani on mamula ni nadinggan mula ni nauli di pancak korona ni Tuhani nakita pe nunga mate Tuhatai ala ni dosanta ditikyon di paingot di parningotan di hamamate ni Tuhatta masa do tadda nama bay tubuh rohabiar naing maganuk kita pawawon Tuhatta tajakpon matuhatay ay anak ni debatado ibana nama morsan sa luhut dosanta nunga maluahita siyang upa ni dosanta marhiti hamamate ni Tuhattay mangulu mahita dauma virus corona siang kita salutna takka subir konturoham pakokopon ni Tuhattay takka solsoli roham ala ni dosani ido ubagen marsitaolo Tuhattay amin sian hami padita kay bersot bangun marturia shalom martangia mahita debata Jehovah manami mauliate rohanami di huali Tuhan di palwasodo kami tumangingon hatam nalaho pahot kon roha doha porsyon nami ia marsitaono peho olan alani pangalosyon nami alani hajahaton nami dohot alani dosa nami ale Tuhan di patuduh kodo huasom tusadok portibion
mabua anak ni debatano na mga lehon panubusion di hajahaton ni San Dr. Tibion. Alani maridehon hatami naing gabi manubuhon turohanami pajak konon hamubaw ni rohan songon na binatuduhon ni hidup ni solidagwi namasa katanda di bagasan kagubuom buy takas parnidaan ni hamusyaon napat natutudo anak ni debatan maritehon ang kanamasan do wado pihamin waingon nalituhan tanda halong ang apolon do di San Dr. Tibion walang kono na tu mangudihok kami walang kono na tu baloob kami alituhan marasiro hamang say suaton mahatami pajak kon di kabagasan mulu namin